Түрүүшын зохёохы туршалгануудһаа эхилээд гүн ухаанай талаар болбосоронги ажалнууд хүрэтэр. Сампиловай нэрэмжэтэ уран һайханай музейдэ Буряадай габьяата уран зурааша Зандан Дугаровай зохёохы ажалда зорюулагдаһан «Вахана» гэһэн хубиин үзэсхэлэн нээгдээ. Наша выставка называется «Вахана», что в буддийском вообще сакральном смысле означает проводник, как божественный. И вот Зандан тоже как вахана для своего, точнее, для своего внутреннего творца. Уран зураашан нэрэ үндэһэн урлалай һэргээлгэтэй таһаршагүй холбоотой. 2002 онһоо тэрэ «Буряад зураг» гэһэн нютаг можын олониитын жасые толгойлжо, РСФСР-эй арадай уран зурааша Даша-Нима Дугарович Дугаров суута абынгаа хэрэгые ёһотоор үргэлжэлүүлһэн габьяатай. Буряад зураг гэжэ направлени абаад хүтэлөөд ябаһан хүн, тиигээд саашадаа олон идеятай, ходо нэгэ юу хэжэ байхадаараа һайн бэ, хайшан гэжэ үхибүүдые, гээд зуража байһан, һуража байһан үхибүүдые хайшан гэжэ абажа ябаха, үргэжэ ябаха хэрэгтэйб гэжэ хуу хөөрэхэ, ойлгохо, хуу гээд тэрэниие ходо гээд тархин соогоо абаад ябадаг байгаа. Үзэсхэлэндэ эртын шэрэгүй зурагай урлалнууд, ногоон боро шулуугаар хэгдэһэн янзын бүтээлнүүд, элдэб жэлнүүдэй һүүлдэ тэмдэг болохо уран барималнууд, мүн уран зураашан өөрын хубиин юртэмсэ хараха арга олгодог дүрэ зурагууд харуулагдана. Энэ юрэ суглуулбари бэшэ, энэ хадаа уг гарбалдаа үритэй ба гоё һайханда хизааргүй үнэн сэхэ байһан тухай амиды түүхэ. Намсалма Борбонова, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Жэл бүри ноябрь һарын һүүл багта дэлхэй дээрэ автоунаагай гэнэ усалда хохигшодой дурасхаалай үдэр тэмдэглэгдэдэг. Энэ үдэртэ зорюулагдажа, Буряад Уласай харгы дээрэ аюулые сахидаг сагдаанадтай хамта хэдэн хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэһэн байна. Мүнөөдэр бидэ ДТП-дэ гэмтэһэн бүхы дэлхэйн үдэртэ зорюулдаһан хэрэглэмжын хэмжээ ябуулга үнгэргэнэбди. Харгын аюул бүхэн һогтуу жолоошодой гэмээр болодог. Харгын ябадалай гуримуудые эбдэхэгүй, аюулай хоёр шанагууд тухай сэдэбүүдтэ зорюулдаһан һануулганууд энэ үдэр унаагаар ябагшадта тараагдаа. Харгын аюул бүхэн ехэнхидээ һогтуу жолоошодой гэмээр болодог ха юм. Жэшээлхэдэ, байгша оной 10 һарын туршада тэдэнэй гэмээр 114 харгын аюул ушарһан байна. Тэрээнһээ боложо 49 хүн наһа бараа. Харгыда самое главное һэргэг ябаха надо. Хамаарха яаха, тэрэ ондоо телефон юумэндэ хамаархагүй. Элүүрээр тии, һогтуу ябажа болохогүй тии. Хуу юумэнэй һогтуугаар лэ. Харгын ябадалай аюулгүй байдалай шиидхэгдээгүй асуудалнуудта олониитын анхарал хандуулха, харгын унаа тээбэриин аюулнуудта наһа баралгые ба хоёр шанагуудайнь хүндэ байлгые доошолуулга хадаа тус хэмжээ ябуулгандай гол зорилгонь болоно. Александр Цыренов, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Ноябриин 16-да Буряадай опера болон баледэй театрта Оросой Холбоото Уласай габьяата зүжэгшэн Дамба Занданов 65 наһанайнгаа ойн баярта хубиингаа тоглолто үнгэргэбэ. Мүнөөдэр бидэн бүхы аймагай арад зоноо танда ехэ баяр асаржа байнабди. Тиигээд лэ мүнөөдэр 65 ойн баярые танда хүргэжэ, мүнөөдэр хүнөөсөө бидэн таниие амаршалнабди. Тус тоглолто хоёр хубиһаа бүридөө. Нэгэдэхи хубида ород болон хари гүрэнүүдэй хүгжэм зохёогшодой классическа аринууд, харин хоёрдохи хубидань буряадай эстрадна дуунууд гүйсэдхэгдөө. Тоглолтодо Дамба Зандановтай суг ажалладаг олон нүхэдынь, театрай дуушад, мэдээжэ зүжэгшэд хабаадаа. Монгол оронһоо зорюута ерэһэн айлшад дуунуудаа гүйсэдхэжэ, аха дүү арадуудай хани барисаа, зохёохы харилсаа холбоо үшөө дахин гэршэлбэ. Тиин тус хэмжээ ябуулгые улас хоорондын шэнжэтэй болгоо гэжэ тэмдэглэмээр. Тоглолтын үедэ бултанда мэдээжэ, олоной дуратай дуу хүгжэм зэгэлжэ, эндэ сугларагшадта ёһотой лэ һайндэр болобо. Энэ үдэшэдэ хабаадагшад хүгжэм дуун гээшые ажабайдалайнгаа гол удха гэжэ тоолодог бэлигтэй дуушанай өөрсэ юртэмсын оршондо ойро зуура орожо, сэдьхэлээ ханабад. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.